Lo conocía de ir a casa de él y de estar en casa de él. No sabía.